Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Lake 4601 lapen kethom angdeng mate third lake 1776 an do. Pangrumlap kadokave 70251 aphai an chipa-undunlo. Phan lake 65 tokbor 18 ansi longdun chotlo. Lason thakthaksi West Karbi Anglong pen 5411 aphai chepatedunlo. Lasonsi kechengsi angdeng mate first division lake 882. Hini angdeng mate second division lake 1661. Lapen kethom angdeng mate third an chepalongdun lake 998. Pangrumpet pen kadokave 3541 aphai satlang along chepa-undunlo. Lasi isi pen langdam pulote keme-o angthek ke kalidetlo. Lasi ovemi atum laphun pen reels kaselam kejui pathong koloret thante kaike mat la kacharli ahin natsi paphrangdun nangji. Education Department lapen osomar api apo atum ahin penta ardi kepidun kenangsot pusi Te non malomso apor aphan birta amo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Longri longpat pachingthurponji pulote kechengsi ove kimi atum lo kacharli ahin paphrangvek nangji. Lapen toklang kethekji aphan mesen college university along charlidun pen mesen mesen a-course charli chepatang nangji. Lasi non ove kimi atum pen lahai kacharlidun kenangsot aphuthak bidi sore kachethan chimumponji aphan pu mathaponsi kache career consultancy pen patirpiponsi Diphu, Bokolia mate Volongkom Aji, Bokajan lapen Dongkamukam along education fair ajaimek pemanponji pusi Assam Gaurav Award binong Teron pen pachini. Arni ke labangke Diphu Club along lo dopo, lake apor abangke lake 9 AM to 6 PM an dopo. Penke Bokajan along ta, Bokajan along ke date 18 arni, penke Dongkamukam along ke date 20 arni, penke Volongkom Aji along ke date 22 arni. Ipajutlo la longphli doji education fair. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat, West Karbi Anglong tame, East Karbi Anglong tame, our sai longponpo. Lasi neli opportunity abangke pathikponlo alanglitum aphan, especially non class 10 mate class 12 kacharli ariso ejang atum aphan lalo. Itum hiki isi pinangne student atum akejoi pensi entry longpo, 1 toka ta charges lo. Lapen latum pen free career guidance ta longponpo osomar atum. Lasi pachini-iklo. Penang an a-course do, ali student atum alanglitum aning hang pate MBBS tame, BDS tame, medical ahin tame, paramedical ahin tame, mate engineering ahin tame, law department tame di, marketing, management course, penang an a-course do di, lasi all university pen vang lapu 40 mate 50 universities nangchetongdunji pusi nelitum birta long. Penke laso career education fair organize ke lake Kache Career Consultancy, lake neli matlo owner ke, lake neli pai amen pensi laso Kache Career Consultancy abangke kangpuponlo. Bangso Education Fair kevangji Jangmipo niphai 16 arni Karbi Anglong ahempi Diphu Club along pensi pangcheng ponpo. Adap porphai 9 pen arni kangsam porphai 6 an jaimek peman ponpo. Lasonthotsi Bokajan along niphai 18, Dongkamukam along niphai 20 lapen Bokolia mate Volongkom Aji along niphai 22 arnisi bangso jaimek aphan arni hot pontanglo. Laso career consultancy along prekjam university pen thekser atum nangchetongdunji. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.